Яа хӀума яарехь барамехь хила аьлла хьехар дина Оьрсийчуьрчу бахархошна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀадаханчу кӀиран дийнахь могушаллин пайдена болчу кхачанан де даздеш хилар тидаме а эцна. Массара а дуьйцу тӀех сов дилха диларо а, химикаташ йиттина хӀума дукха яаро а дохьуш долчу зенах лаьцна. Мангал-беттан хьалхарчу кӀиран дийнахь йина ца Ӏаш, могушаллин пайдена болчу кхачанах лаьцна ойла ян еза шеран 365 дийнахь Ӏуьйранна сарралц, сарахь са хиллалц, яздина цо шен Telegram-каналехь. Оьрсийчоьнан коьрта талламан урхаллан ГРУ-н хилла эскархо вина Москвахана гена доццуш йолчу Путилково эвлахь хиллачу девнехь. Талламан комитето бинчу хаамца, ГРУ-н лерринчу тобанехь гӀуллакх деш хилла ефрейтор Белянкин Никита тӀехӀоьттина ша вехачу хӀусамна гена йоццуш йолчу кафен уллехь маситтам еттачу стагана. И бахьана долуш урс кхетта, оццу меттехь велла иза. Цхьаболчу Оьрсийчуьрчу зорбанан гӀирсаша яздо, ГРУ-н эскархо вийнарш Кавказера схьабевлла нах бу бохуш. Соьлжа-ГӀалан Завод кӀоштан кхелан 70 шаре ваьллачу суьдхочо Дауркин Игора 17 латкъам хьажийна суьдашка тайп-тайпанчу Оьрсийчуьрчу зорбанан гӀирсаша шен сий а, балхаца йоьзна нахалахь йоккху цӀе а беххерца боьзна. «Коммерсант» газето арахецна, Нохчийчоьнах масал а эцна, шайна газах декхар дитар доьху регионаш цӀе йолчу материалера Нохчийчуьрчу бахархошна 9 миллиард сом газах декхар дита сацам бинарг Дауркин вара аьлла хаам бинера цара. Шен искашкахь суьдхочо Дауркина яздо, газах декхар дитарх лаьцна дуьххьара сацам бинарг ша вацара бохуш. Соьлжа-ГӀаларчу кхелан сайта тӀехь болчу хаамца, и сацам тӀеэцнарг вара Имаев Ахьмад. Цундела зорбанан гӀирсаша харц хаамаш баржийна, ткъа и бахьана долуш пенси ваха хан тӀекхочуш волу ша гӀайгӀане вожийнера, наб яйнера шен, стресс хилира шена, яздина суьдхочо. Дерриг а зорбанан гӀирсашкара 75 миллион герга ахча даккха дагахь ву Дауркин.